Helo, enw i yw Sian Stacey a fi yw swyddog ddatblygu prosiect O'r Mynydd i'r Môr. Dyma fideo weddol fyr sy'n rhoi diweddariad i chi o'r prosiect, be dyn ni wedi bod yn gwneud dros yr flwyddyn neu ddau diwetha, be dyn ni wedi cyd-ddylunio gyda'r gymuned, a beth allech chi ddisgwyl o'r prosiect a sut i fod yn rhan o'r prosiect dros yr misoedd sydd i ddod. Cyn i fi mynd yn bellach, o'n i jyst am rhannu'r map yma o ardal lle mae'r prosiect yn canolbwyntio. Dyn ni'n cymryd yr afon Dyfi yn y gogledd, lawr at y rheidol yn y de, ac wedyn o'r mynyddoedd Pumlimon allan i'r môr yn Fai Ceredigion, fel ardal y prosiect. Dyma lle dyn ni'n canolbwyntio ein trafodaethau, a dyma'r ardal dyn ni'n gobeithio cyd-ddylunio o fewn. Yn sydyn wedyn, cyn i ni mynd mewn i'r manylder, lle ydyn ni o ran y proses? Felly, dros y flwyddyn neu ddau diwetha, dyn ni wedi bod yn sefydlu a fframio y trafodaethau ac yn archwilio beth ydyn ni fel ardal yn gweld fel ein gweledigaeth at y dyfodol a gweledigaeth lle mae natur a pobl yn ffynnu. Felly, dyn ni wedi bod yn, sut ydyn ni wedi bod yn ymwneud â hyn? Felly, dyn ni wedi cynnal nifer fawn o sgyrsiau unig un efo wahanol bobl a grwpiau yn yr ardal. Dyn ni wedi cynnal 3 gweithdy ar-lein hyd belled efo dros 70 o bobl. Mae gynnon ni grŵp cyswllt sy'n datblygu a wnaeth trafod bach mwy am hynny mewn eiliad. Mae'r holiaduron am defnydd tir a môr yn yr ardal wedi cael eu cwblhau dros 100 o weithiau ac mae'r holiadur yna dal ar gael i cwblhau ar y wefan os oes ganddoch chi diddordeb. Dwi wedi bod yn gwneud nifer fawr o sgyrsiau efo grwpiau a wedi siarad i dros 450 o bobl yn yr ardal ac yn bellach tu hwnt yn sgil a beth mae'r prosiect yn wneud. Dyn ni wedi lawnsio ein rhaglen o hwyluswyr cymunedol, felly cyfle i bobl o fewn eu gymunedau nhw cynnal cyfarfodydd a trafodaethau am yr prosiect ac am syniadau nhw am sut allan ni helpu natur a pobl ffynnu. Mae yna fideo fyr am y rôl hwyluswyr cymunedol ar gael ar y wefan, felly bys fi'n tybio os ganddoch chi diddordeb glywed mwy am hynny, mynd draw i'r wefan a chwilio am hwyluswyr cymunedol. A mae'r tîm y prosiect wedi cael ei sefydlu dros y misoedd diwetha, felly dwi'n mynd i sôn ychydig am hynny mewn eiliad. A dyn ni wedi yn barod wedi bod yn siarad efo dros 100 o bobl yn lleol yn ein sesiynau galw heibio ar draws yr ardal. Felly, lle yw'r weledigaeth hyd yma? Felly, dyma yr weledigaeth, felly ecosystemau cysylltiedig a llawn natur o'r tir i'r môr. Bydd yn cyflawni byddion i fywyd gwyllt, pobl heddiw ac i genedlaethau'r dyfodol. Bydd hefyd yn dathlu treftadaeth a diwylliant yr ardal leol. Pwy sy'n cymryd rhan yn y prosiect? Dwi am cymryd yr cwpl o slides nesaf i edrych ar yr ddiagram yma ac i trafod bach mwy am pwy sy'n cymryd rhan yn yr wahanol grwpiau. Dwi am cychwyn efo'r canolbwynt, tîm y prosiect a'r grŵp cyd-ddylunio. Felly, dyn ni wedi penodi nifer fawr o ymgynghorwyr lleol sydd yn arbenigwyr yn eu meysydd. Mae ganddo ni ecolegwyr, pobl sy'n arbenigo yn yr ecoleg y môr, pobl sy'n rhan sydd efo cefndir yn coedwigaeth, ffermwyr lleol, pobl sy'n ymwneud efo ymgysylltu efo cymunedau. Felly mae'r grŵp yma o bobl yn fynd i fod yn rhan bwysig o helpu ni i siapio'r syniadau o'r gymuned sy'n dod allan. Mae'r grŵp yma yn cael ei cydlynu gyda fi, swyddog y prosiect, a wedyn mae ganddo ni hefyd yn y gornel gwylod ar y dde yna mae Hilwen Davies o Llais Cymru. Mae hi'n helpu ni efo'r ochr cyfathrebu. A wedyn Gwenno Edwards hefyd sydd yn arbenigwraig yn cyd-ddylunio. Mae hi'n helpu ni wneud yn siŵr fod y proses yma yn gweithio. Wedyn, nes i sôn yn gynharach am y grŵp cyswllt. Mae'r grŵp cyswllt wedi fod yn ddatblygu dros yr flwyddyn diwetha. Mae'r grŵp yma rili meddwl amdanyn nhw fel ffrindiau beirniadol. Felly mae'r grŵp yn cynnwys sefydliadau lleol, cynrychiolwyr o grwpiau o bob rhan o'r sector, cyhoeddus, cymunedol, busnes, addysg a trydydd sector. A maen nhw wedi bod yn cyfrannu eu amser nhw i
helpu ni lliwio sut mae'r prosiect yn ddatblygu, i gofyn cwestiynau o'r proses, ac i helpu ni'n siŵr bod ni'n cynnwys pob elfen o'r gymuned lleol yn y prosiect. Wedyn, wrth gwrs, mae'r gymuned ehangach, mae hwnna'n gynnwys yr hwylyswyr gymunedol, nes i sôn am yn gynharach, ac hefyd pobl yn cyffredinol sy'n gallu ymuno efo ni mewn nifer o wahanol ffurfiau, ond y ffordd fwyaf hawdd yw i ddod draw i ddeud helo i fi yn un o'n sesiynau galw heibio. Wedyn mae'r partneriaid o prosiect, felly RSPB Cymru sy'n cynnal y prosiect ar hyn o bryd. Felly dwi'n aelod o staff RSPB Cymru, ond dwi'n gweithio ar rhan y prosiect yn unig. Mae ganddyn ni 5 partner arall sydd yn rhan o'r prosiect. Ar ôl y partneriad yma, really, yw just gorchwilio'r gwaith sy'n digwydd ac i gyflawni'r broses gyd-ddylunio. Felly does ganddyn nhw Felly dyma cipolwg sydyn ar ein amserlen a beth sydd wedi digwydd dros yr wythnosau a'r misoedd diwetha. Felly yn ystod mis Mehefin gathon ni cyfarfod efo'r grŵp cyswllt lle nathon ni trafod yr proses penderfyniadau. Felly pwy, pam a pryd mae penderfyniadau'n cael ei wneud. Ochr i hyn, nathon ni hefyd trafod yr meini prawf, yr criteria, i wneud yn haws i bobl rhannu ymateb a mewnbynnu syniadau i'r proses. Mae'r meini prawf yma yn adlewyrchu'r gweledigaeth a'r themâu. Mae'r proses wedi cyd-ddylunio hyd belled. Yn ystod mis Medi, fydd unrhyw syniadau fydd wedi cael ei rhannu efo'r prosiect yn cael ei gyflwyno nôl i'r grŵp cyswllt, a dros yr haf fydd yr grŵp cyd-ddylunio a'r tîm y prosiect wedi bod yn gweithio ar y syniadau yma a ddatblygu nhw yn barod i rhannu gyda'r grŵp cyswllt. A wedyn mae ganddyn ni cwpl o cyfarfodydd eto i ddod, achos dyn ni'n gwybod bod angen i ni cynnwys amser i adlewyrchu ac i roi ddigon amser i bobl mewnbynnu ar y syniadau wrth i ni fynd. Gyda'r bwriad o wedyn cyrraedd diwedd y flwyddyn neu cychwyn flwyddyn nesaf, efo syniad go dda o cynllun strategol fydd yn ddod â'r syniadau yma i plan cynllun ar raddfa tirwedd sydd yn mynd i helpu natur i ffynnu yn yr ardal. Fydd hyn wedyn yn rhoi cwpl o misoedd i ni ddod â popeth at ei gilydd a canolbwyntio ar y manylder o'r syniadau yma, mwyn wedyn paratoi cynlluniau cyllideb a fydd yn gallu wneud yr syniadau yma i ddigwydd go iawn. Felly dyma yw'r meini prawf rydyn ni wedi ddatblygu i adlewyrchu yr gweledigaeth a'r themâu sydd wedi dod i'r amlwg drwy ein broses cyd-ddylunio dros y flwyddyn diwetha. Mae'r grŵp cyswllt a'r tîm y prosiect wedi fod yn helpu i ddatblygu'r meini prawf yma. A bwriad creu meini prawf yw i helpu ni i wybod pa fath o syniadau sy'n addas i prosiect fel hyn, i helpu ni wneud penderfyniadau ar pa syniadau i ddatblygu yn bellach neu pa syniadau sydd efallai ddim yn addas i prosiect fel hyn. I helpu wneud yr meini prawf mor syml a phosib, rydym wedi torri nhw lawr i 3 prif thema. Yn gyntaf, sut allwn ni helpu natur i ffynnu ar raddfa? Dyma yw sylfaen y prosiect, felly pa fath o pethau all ddarparu hyn? Rydym wedi clywed fod cydweithio ar draws gwahanol perchnegion neu rheolwyr neu defnyddwyr tir yn bwysig. Rydym hefyd am helpu i wella cysylltedd, amrywiaeth a iechyd chynefinoedd. Ac o bosib, elle fydd rhai syniadau yn gallu edrych ar sut i gyflwyno neu ddatblygu proses sy'n adlewyrchu natur sydd wedi cael ei cholli. Yn ail, rydym yn edrych ar syniadau i weld economi lleol yn cefnogi natur. Rydym ymwybodol am faint o bobl yn yr ardal sy'n ennill ei bywoliaeth neu rhan o'i bywoliaeth drwy weithio efo'r tir a'r môr yn yr ardal. Felly rydym am cydweithio efo'r sectorau fel amaeth, coedwigaeth, pysgotwyr a twristiaeth i weld sut all rhain fod yn fwy cydernid yn y tymor hir oherwydd ein rheoli o'r adnoddau naturiol mewn ffordd cynaladwy a sy'n cefnogi natur. Ac yn olaf, pobl yn ffynnu ochr yn ochr â natur. Rydym wedi clywed nifer o bobl yn rhannu ei angerdd na brwdfrydedd am ailgysylltu efo natur.
Ond rydym hefyd wedi clywed gan nifer o pobl am y pwysigrwydd o ailgysylltu ni efo sut mae ein terwyddau a'r môr yn cael ei rheoli, ac wedi cael ei rheoli am cenedlaethau. Hoffwn weld be allan ni wneud i dathlu'r treftadaeth sydd ynglwm efo'r defnydd o'r tir a môr yn yr ardal a'n cysylltiad ni efo natur. Efallai fod hyn i gyd yn swnio'n eithaf llethol, ond rydyn ni'n anwyddus iawn bod pobl yn gallu cyflwyno eu syniadau, waith pa mor ffurfiedig neu ddatblygedig ydyn nhw. Mae tîm y prosiect o arbenigwyr a chynhorwyr lleol yno i'ch helpu chi a helpu'ch syniad neu syniadau i gael eu llunio ymhellach a dwy'n ynghyd i fod yn rhan o'r darlun strategol. Felly peidiwch a theimlo bod rhaid ffurfio eich syniad yn llawn o'r cychwyn. Bys fi'n annog chi i rhannu'ch syniad dim ots lle mae o ran cael ei ddatblygu. Dyn ni wedi cynhyrchu'r fap yma, neu'r proses yma, i helpu chi weld sut fydd penderfyniad yn cael ei wneud, pa syniadau sy'n cael ei ddatblygu ymhellach, pryd a phwy fydd yn trafod y rhain, a pryd y caiff syniadau ei ddatblygu, neu dyn ni hefyd wedi cynnwys dolen adborth fel gallwn ni naill ai gyfuno'r syniad ag un arall, neu fynd yn ôl at y person neu'r grŵp a awgrymodd y syniad a gweithio gyda nhw i edrych eto ar y meini prawf a sut y gallent fod eisiau newid syniadau nhw i gyfateb i'r meini prawf yma. Ac i gorffen, jyst cwbl o nodiadau rili ar gwaith arall ar y gwyll efo ni. Felly fel dwi wedi sôn, dwi wedi bod allan yn yr ardal dros yr haf yn cynnal sesiynau galw heibio. Dwi wedi siarad efo dros 170 o bobl sydd wedi bod yn wych, a diolch yn fawr i bawb sydd wedi ymuno efo ni hyd belled. Fydd mwy o'r sesiynau yma yn cael ei gyhoeddi, neu os ydych chi eisiau i ni cynnal sesiwn yn eich ardal chi, mae croeso chi gysylltu efo ni. Rydyn ni hefyd yn cydweithio gyda menter mynyddoedd Cambria ar ein prosiect ein weledigaeth am ein tir a'r môr. Mae'r prosiect yma yn weld nifer o cynghorwyr lleol yn cael trafodaethau un ag un efo pobl sy'n ennill eu bywoliaeth neu rhan o bywoliaeth ni o'r adnoddau naturiol, felly o'r tir neu'r môr. Felly mae hwnna wedi bod yn digwydd dros yr ha a fyddwn ni'n cynnal cwpl o gweithdai yn penodol i'r elfen yma o'r gwaith yn ystod mis Medi. Dyn ni wedi bod yn cydweithio gyda bwyd dros ben Aber Food Surplus, a'r artistiaid lleol Aris Briggs a Zoe Quick ar y prosiect ymylon y rheidol. Fydd y prosiect yna yn cychwyn go iawn yn ystod mis Medi hefyd. A wedyn mae'r artistiaid preswyl fydd yn cydweithio gyda ELP, Endangered Landscapes Programme. Maen nhw wedi cael eu ffynodi a fydd nhw yn cychwyn eu gwaith nhw dros yr haf, felly fydd mwy o wybodaeth yn ddilyn ar rhain yn yr cwpl wythnosau nesaf. A sut allwch chi gymryd rhan yn y prosiect? Wel, yr ffordd fwyaf haws yw i fynychu un o'n sesiynau galw heibio cymunedol ar draws yr ardal. Fydd rhain yn cael ei cyhoeddi drwy ein tudalen Facebook, ar y wefan ac ar Instagram. Allwch chi ymuno fel hwylusydd cymunedol. Mae yna llwyth o ddogfennau ac adnoddau i helpu chi ddeall bach mwy beth yw'r disgwyliadau o fod yn hwylusydd cymunedol. A'r adborth dyn ni wedi ddatblygu i helpu chi yn hyn. Gallwch chi mynychu cyfarfodydd grŵp gyd-ddylunio a helpu ni ddatblygu'r syniadau sy'n dod drwyddo. Gallwn ni hefyd trefnu gweithdy penodol i'ch grŵp chi yn yr ardal. Naill bod chi'n cymuned penodol neu efo diddordeb penodol fel ffermio neu bod chi'n defnyddio'r môr. A hefyd, gallwch chi rhannu eich syniadau. Felly, fyddwn ni'n lawnsio ein ffurflen rhannu syniadau mewn cwpl wythnosau. Felly, dwi'n annog chi i clicio ar yr ffurflen yma. Dyn ni wedi ceisio cadw yn reit fyr ac yn hawdd iawn i bobl cwblhau. Ond os ganddoch chi unrhyw broblemau, mae croeso i chi gysylltu gyda fi. A dyma yw manylion cyswllt fi, felly mae croeso chi e-bostio fi sian.stacey@ormynyddirmor.cymru, neu allwch chi ddilyn ni ar Instagram @O'r Mynydd i'r Môr, neu drwy ein dudalen Facebook O'r Mynydd i'r Môr Summit to Sea.
Diolch yn fawr iawn i chi am wrando ac i wrando ar yr holl sgwrs yma. Gobeithio mae wedi rhoi syniad well i chi o beth mae'r prosiect wedi bod yn wneud a beth dyn ni'n gweithio ar hyn o bryd. Dwi'n edrych ymlaen i gyfarfod â chi yn ystod un o'n sesiynau galw heibio neu'n gweithdai dros yr wythnosau nesaf.